Yes. No, aquí sufrimos, perdimos todo. We lost everything. This is Mr. Fausto talking. Cuénteme. Perdimos todo, entramos con el agua hasta aquí. We got water all the way to our waist. Sí, y pues aquí no quedó nadie, todos lo salimos. Everybody pretty much left. Nobody stayed. Todo perdimos y no tenemos, ¿cómo se llama? Todo sacamos para afuera, porque quedamos en nada. We had to take everything out because we lost absolutely everything. Sí, y pues eso es todo, porque la verdad es que aquí como se sobrevive, que hay que vivir como sobrevive, bueno. And this is a survival situation. We have to just go through it and No hemos tenido ayuda, survive. no hemos tenido ayuda de nadie, de nadie. We have not received help from anybody. Solo ustedes que vienen a dejar los aguas aquí Only you guys that come bring y water comiditas, sí, and también food. vienen a dar. Sí, eso es todo, porque That's it. yo y mis hijos todos perdimos. And my kids and I, we lost everything. Sí. What was it like when the storm hit? ¿Cómo se sintió? Viera como le hacía, nos daba miedo porque las láminas volaban, todo el techo me lo voló allá atrás. All the shingles, the metal was flying. It was scary. Sí. Mire la traila de mi hija cómo quedó. That's my daughter's trailer over there. Quedó destruida las dos trailas. Completely destroyed, both trailers. Sí. What would he like to say to people who are thinking about maybe helping? Pues que les pedimos una ayuda y que por favor, ¿verdad? No estamos exigiéndoles, no quiero que tengan la voluntad de las personas que quieran ayudarlos. We do Con ask for help con lo poco que ellos puedan ayudarnos. for those that are willing to help. We're not demanding, we're just asking. Sí, o sea, no metemos presión ni nada porque usted sabe que somos indocumentados y We ¿verdad? don't put out pressure. We know we're not, completely legal in this country, and we just ask for help. We don't demand anything. Sí, porque nosotros venimos a trabajar, acá no venimos a robar, ni a matar, ni a nada, ni a ser delincuentes, venimos a levantar el país. We come here to work. We're not criminals. We just need to work, and we want to help this country. Aquí FEMA no ha venido a ver nada. FEMA has not come at all. Sí, entonces nosotros no estamos exigiendo ayuda, pero por lo menos pues que nos ayuden en algo para reparar nuestras trailas y todo eso. Yeah, we're not demanding help, but we do ask if they can help us fix the trailers. Para poder or comprar something, los aparatos eléctricos que se quemaron, todo. so that we can buy again Y appliances and things. Y reparar nuestras trailas porque mire cómo lo dejó. Todo destruido. Anything that we can do to fix the trailers. Sí. Okay, thank you. Muchas gracias. Ok, no está bien, gracias. Okay.